Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уыимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Ӕбӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ цы ирыстойнаг ӕфсӕддон фӕмард, уый хабармӕ ӕркаст Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар. Цы рабӕрӕг кодта Дзанайты Барис? Дзӕуджыхъӕуы ахицӕн Цӕгат Кавказы ӕрыгон журналистты форум. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой архайджытӕ ӕмӕ цы пайда фӕци ирыстойнаг журналисттӕн ацы мадзал? Ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл бакусын. Алайнаг гимназ уый нымайы йӕ сӕйраг хӕсыл, цавӕр къахдзӕфтӕ кӕнынц ӕмӕ цӕмӕ тырнынц аланты фӕдонтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис фембӕлд 3410-ӕм ӕфсӕддон хайады командыгӕнджытимӕ. Ӕрбахуыдтой ма Ирыстонӕй рацӕугӕ ӕфсӕддонты дӕр. Ныхас кодтой, цы ӕстдӕсаздзыд ирон лӕппу дзы фӕмард, ууыл. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй дыккӕгӕм апрелы Хъозаты Рустам ӕбӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕмард. Не мзӕххонтӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ӕфсӕддон хайы ницы зонынц. Ницы хыл ӕмӕ змӕстытӕ уыд. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Рустам уыд хӕларзӕрдӕ лӕппу, стӕй-иу алкӕмӕ дӕр фӕндаг ссардта. Цы цау ӕрцыд, уый се ппӕты дӕр дисы бафтыдта. Ныртӕккӕ хъуыддаг ӕвзарынц барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны разамынды фӕнды слестгӕнджытимӕ иумӕ кусын. Ситуацию на личный контроль взял руководитель нашей республики Вячеслав Битаров. Мы встречались с руководством войсковой части, с выходцами нашей республики, где мы попросили о совместном и оперативном расследовании данного инцидента. Встреча состоялась с прокурором военным, где прокурор проинформировал о ходе расследования, и мы с ним договорились, что периодичность информации будет подаваться еженедельно. Эту информацию мы будем доносить до граждан нашей республики. Хотел бы отметить, что трагедия это не только семьи Козаевых, не только жителей нашей республики, это трагедия всей нашей страны. Къуырийы мгъуыдмӕ Дзантиаты Сергейы хъуыддагмӕ ӕркӕсдзысты ӕмӕ йӕ бадӕтдзысты тӕрхондонмӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков йӕ пресс-конференцийы. Куыд зонут, афтӕмӕй фарон августӕй фӕстӕмӕ Дзантиаты Сергей дунейы бӕстӕты хсӕн агуырды ис, байгом ыл кодтой фондз уголовон хъуыддаджы. Йемӕ ма аххосджыныл нымад сты цыппар бӕрнон кусӕджы. Мидхъуыддӕгты министр ма ацы аз куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. 2018 азы ӕртӕ мӕймӕ республикӕйы ӕрцыд 1500 фыдракӕндӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 8% къаддӕр. Терроризмы цаутӕ регионы не рцыд, фӕкъаддӕр сты фатертӕй дӕфтытӕ ӕмӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ. Уыимӕ 5% фӕфылдӕр сты наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы цаутӕ. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ведомствойы специалистты руаджы йӕ хӕдзары хӕцӕнгарз ӕнӕзакъонӕй чи дары, уыцы фӕткхалджытӕ арӕхдӕр рабӕрӕг кӕнынц. Йӕхи куыстӕн та цавӕр аргъ кӕны, зӕгъгӕ, фарстайӕн Михаил Скоков радта дзуапп. Главная задача и все эти усилия по совершенствованию всех направлений деятельности министерства были направлены только на одно – обеспечение безопасности, комфортное проживание граждан на территории обслуживания в правовом поле и, конечно же, доверие населения. И, как мне показалось, я бы искренне хотел в этом не ошибаться, но это, по крайней мере, и по социологическим опросам подтверждается, о том, что доверие населения к полиции выросло. Пресс-конференцийы фӕстӕ Михаил Скоков уацхӕсджытӕн сарӕзта экскурси. Бабӕрӕг кодтой Петр Барбашовы цур цы мемориалон комплекс скодтой, уый. Скодтой дзы аллейӕ ӕмӕ дзы тырыса ауындзӕнтыл сфидар кодтой ӕдзард хӕстонты къамтӕ. Фыст сыл сты сӕ ном ӕмӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ царды хабӕрттӕ. Комплексы ма ис салдӕтты хи дзаумӕттӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы ӕфсӕддон техникӕйы музей. Ӕхсызгон ма уый у, ӕмӕ комплекс саразыны фӕндон фӕзынд Михаил Скоковмӕ ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодта. Гом арвы бын музейы кадджын уавӕры байгом кӕндзысты цыппӕрӕм майы 12 сахатыл. Главная цель, чтобы мы с вами в первую очередь помнили о тех событиях, которые прошли 75 лет назад, о тех героических событиях, сражениях, о наших дедах и прадедах, которые прославили наш Отечество своим оружием, своим мужеством, своим отношением. Мы никогда этого не забывать должны. Самое главное, мы должны передавать это молодому поколению. И самое главное, чтобы видели эти ужасы войны, и мы все вместе с вами должны сделать все, чтобы этой войны больше никогда не повторилось. Дзӕуджыхъӕуы уыд парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон уӕнгты фембӕлд. Йӕ сӕйраг темӕ уыд Уӕрӕсейы президент цы уынаффӕтӕ бахаста, уыдон нӕ регионы куыд ис баххӕст кӕнын, уый. Ноджы ма дзы ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинады, экологийы, социалон сферӕ, ӕмбӕлгӕ цӕрӕн уавӕрты ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕниздзинады лыггӕнинаг фарстатӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, алы адӕймаг дӕр куыстуӕтты ӕмӕ ахуыры дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ ацӕуа медицинон ӕркаст. Ӕппӕты зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр уынаффӕтыл ӕрдзурдзысты майы партийӕн цы федералон конференци уыдзӕн, уым. Не мбырды кӕцы адӕм ӕрӕмбырд сты, уыцы адӕм бирӕ фарстатӕ радтой, дзуаппытӕ дӕр фехъуыстам. Ӕмӕ ер сымбырд сӕ кӕндзыстӕм. Предложенитӕ дӕр, фарстатӕ дӕр ма сӕ хъуамӕ сӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ регионалон отделенийы, нӕ партийы регионалон отделенийы Иугонд Уӕрӕсе партимӕ сӕ арвитӕм Мӕскуымӕ, цӕмӕй сӕ кӕд гӕнӕн уа, уӕд сӕххӕст кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы дыккаг хатт райдыдта тарнизы профилактикӕ ӕмӕ йӕ дзӕбӕх кӕныны фарстаты фӕдыл наукон-практикон конференци. Цӕудзӕн дыууӕ боны. Арӕзт у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ медицинон академийы разамынды хъӕппӕрисӕй. Архайынц дзы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты минӕвӕрттӕ. Хъыгагӕн, абон дӕр ма тарнизы бирӕ адӕммӕ рабӕрӕг кӕнынц. Ацы фарста ахсджиаг у ӕмӕ йӕм хъӕуы лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ӕрмӕст ацы аз дунейы тарниз рабӕрӕг кодтой 9 милуан адӕймагмӕ. Конференцийы рӕстӕг 60 хуыздӕр фтизиаторы бакӕсдзысты цымыдисаг докладтӕ, ныхас кӕндзысты нырыккон технологитыл ӕмӕ рынчыны дзӕбӕхгӕнгӕйӕ цы мадзӕлттӕй ӕмӕ хостӕй пайда кӕнын хъӕуы, ууыл. Конференцийы фӕлгӕты ма уазджытӕн равдисдзысты Дзӕуджыхъӕуы тарнизы ныхмӕ цы диспансер арӕзт цӕуы, уый. Абоны конференцийы мах скодтам, цӕмӕй нӕ дохтыртӕ тарнизы чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтыртӕ, стӕй поликлиникӕты чи кусы ӕмӕ фыццаджыдӕр кӕмӕ бахауынц, уыцы рынчынтӕ, уыдон цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной, фӕбӕрзонддӕр кӕной, фӕарфдӕр кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕци Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум. Кӕронбӕттӕн бон сарӕзтой тымбыл стъол ӕмӕ скодтой хатдзӕгтӕ. Фембӕлды сӕйрагдӕр темӕ уыд адӕмыхӕттыты хсӕн лымӕн ахастдзинӕдтӕ парахат кӕнын. Ӕрдзырдтой ма адӕмӕн ныхасы бар дӕттын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Форумы фӕлгӕты ӕртӕ боны цы бакуыстой, уыцы хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты. Лекцитӕ, практикон семинартӕ, сфӕлдыстадон лабораторитӕ, экскурситӕ, иунӕг дӕр дзы дзӕгъӕлы нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай ма фӕлтӕрдджын уӕрӕсейаг журналисттӕ сарӕзтой этникон темӕимӕ баст дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Форуммӕ ссыдысты политологтӕ, стӕй нӕ бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕрыгон журналисттӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй. Мадзал саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм форумтӕ хъуамӕ суой традицион. Уый фадат ратдзӕн ноджы фылдӕр темӕтыл ӕрдзурынӕн. Цы уазджытӕ ӕрбацыди, уыдон иууылдӕр уыцы фарста исынц, цӕмӕй мӕнӕ ацы ӕмбырд иу хаттыл ма ахицӕн уа, фӕлӕ ма дарддӕр дӕр ӕй кӕнӕм. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, кӕй ӕрбахуыдтам уыдон ӕмӕ уынынц пайда дзы, зӕгъгӕ, уӕд иууылдӕр ахъуыды кӕндзыстӕм. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Мӕскуымӕ та уыцы ӕрмӕг ӕрцӕттӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ кӕд нӕ размӕ уыцы хӕстӕ сӕвӕрӕм ӕмӕ сӕ дзӕбӕх схуыз кӕнӕм, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдон дӕр се ргом махмӕ раздӕхдзысты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы технологон колледжы студенттӕн сарӕзтой лӕгдзинады урок. Йӕ сӕйраг нысан у студенттӕн лӕгдзинады дӕнцӕгтыл фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, цӕмӕй хъахъхъӕнджыты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй зоной ӕмӕ ӕмбарой сӕ граждайнаг хӕс ӕмӕ зоной сӕ фыдӕлты сгуыхтыты тыххӕй. Колледжы суазӕг кодтой ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры директор Хъайтыхъты Асланы ӕмӕ центры кусджыты. Ацы центры иттӕг хорз кӕнынц патриотон хъомыладон куыст. Технологон колледжы патриотон нысан. нысанимӕ мадзӕлттӕ арӕх вӕййынц. Мартъийы кӕрон дзы студенттӕн уыд хӕсты ветерантимӕ фембӕлд. Апрелы кӕрон та колледжы 105 азы бонмӕ хуыздӕр студенттӕ дыууын адӕймаджы схиздзысты Фетхузы хохы цъупмӕ. Фидӕны фӕлтӕртӕн дзы арфӕйы ныхӕстимӕ ныууадздзысты капсулӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй уымӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕд хъуамӕ уарзой йӕ фыды, сӕ фыдыбӕстӕйы, сӕ нӕ Ирыстон. Ерын уыдӕппӕт лӕппутӕ уӕлейы дӕр бадынц, мӕ уыдонӕй иу дӕр мах ацы фарстайыл тынг арӕх кусӕм, хъомыладон куыст нӕм тынг хорзӕй цӕуы. Ис нӕм къуырийы кълассон сахӕтты мӕ нын тынг арӕх вӕййы ацы темӕйыл ныхас. Нӕ республикӕйы ахуырады ног фӕрнӕйдзаг къахдзӕф у Алайнаг гимназ. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл бакусын. Ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма фидӕны йӕ адӕмӕн ӕмӕ фыдыбӕстӕйы кад чи кӕндзӕн, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кӕныныл. Ам та ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, афӕдз размӕ дӕр ма ирон ӕвзагыл дыууӕ ныхасӕй фылдӕр чи нӕ зыдта, уыцы ахуырдзаутӕ ныр алфавиты алы дамгъӕйӕ дӕр ӕнцонтӕй кӕй пайда кӕнынц. Дзырдбӕстытӕ ӕмӕ дзы хъуыдыйӕдтӕ аразгӕ суанг ма чысыл радзырдтӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнынц. Аллон ӕвзагыл семӕ аныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Математикӕ, литературӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ нывкӕнӕн уроктӕ. Чысыл Аспарӕн алы предмет дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, алцыдӕр ын амонынц ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ кӕд раздӕр Аспармӕ уый зын каст, уӕд ныр алы бон цы ног дзырдтӕ базоны, уыдонӕй ӕнтыстджынӕй ӕмӕ уӕндонӕй пайда кӕны. Афтӕ иронау раздӕр нӕ дзырдтон, фӕлӕ адӕм куы бацыдтӕн, уӕд бирӕ ног дзырдтӕ базыдтон иронау. Уырыссагау дӕр мын ӕнцон дзурын, иронау дӕр ӕнцон. Бирӕ кружоктӕ ам иу бынаты сты. Се ппӕты мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ныртӕккӕ гимназы дыууӕ къласы ис, ахуыр дзы кӕнынц 40 скъоладзауы. Гыццыл къордтӕ, фӕлӕ стыр хорздзинад, уӕлдай цӕстдард алы сывӕллонмӕ дӕр. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕцӕг бинонты хуызӕн сты. Цалдӕр ахуырдзауы дзы республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕй, Мызурӕй, Ӕрыдонӕй, Ольгинскӕйӕ ӕмӕ Хуымӕллӕгӕй. Гимназы ис ӕхсӕвӕй-бонӕй уӕвын фадат, хицӕн хуыссӕнуӕттӕ чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн. Алайнаг гимназы стырдӕр хорздзинӕдтӕй иу у уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ дзы бирӕ кӕй ис, уый. Фӕссихорд хӕрды фӕстӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ирон кӕфтытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаг. Стӕй ма сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлварынц музыкалон студийы дӕр. Цымыдисӕй фылдӕр кӕнынц информатикӕйы зонындзинӕдтӕ, аразынц мультипликацион кинонывты хъайтарты, архайынц шахматтӕй ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Уымӕн та сын цалцӕггонд спортивон зал, уӕдӕ сывӕллон сывӕллон у, ӕмӕ йӕ фӕнды алыхуызон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй хи фенын. Стыр хӕрӕндоны сын уый гӕнӕн дӕр ис, хӕринӕгтӕй дӕр цух не ййафынц, уыимӕ сын ӕрбаласынц ӕвзаргӕ хойрӕгтӕ. Хӕрдджын ӕмӕ ӕфсӕст адӕймагӕн зонындзинӕдтӕм фӕндагыл цӕуын ӕнцондӕр у, худгӕ зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмхиц кӕнынц ахуырмӕ. Ацы бӕстыхайы ирон ныхас хъуысы фӕсурокты дӕр. Сывӕллон, дам, фӕзмгӕйӕ рӕзы ӕмӕ йын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Стӕй уыцы ӕвзаг, зӕгъӕм, ӕрмӕст ахуыры процессы дзы кӕй нӕ пайда кӕнӕм, фӕлӕ ма фӕсурокты, стӕй хъомыладон куысты дӕр, уый дӕр тынг хорз у. Ома сывӕллон алы царды фӕзилӕны дӕр арӕхсы йӕ мадӕлон ӕвзагӕй йӕ хъуыдытӕ райхалынмӕ. Ирон ӕвзаг зонын у ӕнӕмӕнг домӕн. Сывӕллӕттӕ англисаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы предметтӕй фӕстӕмӕ иннӕтӕ амонынц ирон ӕвзагыл. Уый хорз у ӕмӕ дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕлӕ цыфӕнды специалист дӕр зӕгъдзӕн, бирӕ аразгӕ у, сывӕллӕттӕ хӕдзары цы взагыл дзурынц, уый. Йӕ ныхасмӕ бафтауы Алайнаг гимназы директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Цӕразонты Мӕдинӕ. Фыццаг ӕххуысгӕнджытӕ сын хъуамӕ ныййарджытӕ уой. Уыдонӕй та хъыгагӕн айрох вӕййы, сӕхӕдӕг дӕр сӕ сывӕллонимӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕй хъуамӕ дзурой, уый. Уынджы куысты куыд фӕдзурынц уырыссагау, афтӕ скъолайы къӕсӕрӕй ӕрбахизгӕйӕ дӕр уыцы ахуыр дӕ халынц. Ӕмӕ сын кӕмдӕр уайдзӕф дӕр бакӕнӕм, сывӕллон дӕумӕ иронау куы дзура, уӕд ын ды дӕр дзуапп дӕтт дӕ мадӕлон ӕвзагыл, зӕгъгӕ. Стӕй бирӕ ныййарджытӕ абон худгӕйӕ фӕзӕгъынц, мӕхӕдӕг кӕй нӕ зыдтон, ахӕм хабӕрттыл дӕр ма мӕ сахуыр кодта, зӕгъӕм, уый дӕр тынг ӕхсызгон у. Ахуыргӕнджытӕ ма ӕхсызгон ӕмӕ раппӕлинагыл нымайынц уый, ӕмӕ сӕ ахуырдзаутӕ сӕ хъарутӕ алыхуызон ерысты фӕлварын кӕй райдыдтой. Се хсӕн ныридӕгӕн дӕр ис уӕлахиздзаутӕ дӕр. Хӕрзиуджытӕн гимназы хицӕн бынат скодтой. Уӕлахизтӕм ӕмӕ рухс бӕллицтӕм тырнгӕйӕ кӕнынц фӕндвидар къахдзӕфтӕ. Фӕткъуы бӕлас йӕ талатӕ куыд рауадза, афтӕ ацы сабитӕ дӕр сӕхи бӕрзӕндтӕм ивазынц. Уымӕн сын ис ӕппӕт уавӕртӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг, национ культурӕ ӕмӕ аивад размӕ хӕссой. Иннӕ национ скъолатӕн дӕнцӕг кӕй уыдзысты, уый та ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг у. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ноджы ма иу наукон-практикон конференци байгом ис Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Йӕ сӕйраг темӕ уыд экстремизмы ныхмӕ тох кӕнын. Мадзал фыццаг хатт арӕзт не рцыд, ссис традицион. Ацы хатт дзы бацархайдтой ахуыргонд эксперттӕ Уӕрӕсейӕ, Азербайджанӕй, Казахстанӕй ӕмӕ Прибалтикӕйӕ. Бакастысты ацы темӕимӕ баст докладтӕ. Уыимӕ ма ныхасы бар радтой хӕххон-металлургон институты ректор Юрий Дмитракӕн, Конституцион ӕмӕ административон барты кафедрӕйы разамонӕг Цалиты Алыксандрӕн, ӕнӕниздзинады министр Михаил Ратмановӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны муфтий Гуӕцӕлты Хаджимуратӕн. Конференцийы ӕрдзырдтой ацы темӕйы ахсджиагдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр фарстатыл. Экстремизмы фӕзындтӕй арӕхдӕр ӕмбӕлы терроризм. Уыимӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы тох кӕнын. Уый тыххӕй та хъӕуы фӕсивӕдимӕ кусын, уымӕ гӕсгӕ студенттӕ дӕр бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Уыдоны фӕрцы равдыстой сӕ цӕстӕнгас ацы лыггӕнинаг фарстамӕ. Ацы мадзал бацӕттӕ кӕныны тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд къорд. Конференцийы кӕронбӕттӕны архайджытӕ скӕндзысты хатдзӕгтӕ, сӕрмагонд гӕххӕттыты ныффысдзысты ацы фарста аиуварсгӕнӕн мадзӕлттыл ӕмӕ йӕ арвитдзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ, стӕй барадхъахъхъӕнджыты органтӕм. Шумные выходные, зӕгъгӕ, ахӕм акци сарӕзта Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайад. Архайдтой дзы, цыппӕрдӕсӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ йӕ курдиат равдисын кӕй фӕндыд, уыдон. Дыууынӕмӕй дыууын дыккӕгӕм апрелмӕ акци уыдзӕн Уӕрӕсейы алы регионты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы къуырийы кӕрон уаргӕ кӕй кӕндзӕн, Уымӕ гӕсгӕ акци абон сарӕзтой. Ногарӕзт Терчы былгӕрӕтты фӕсивӕд зарыдысты, кафыдысты, дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ цагътой музыкалон инструменттыл. Коцойы-фырты уынджы арӕзт цымыдисаг программӕ ӕрӕмбырд кодта бирӕ адӕмы. Ӕрбацӕуджытӕн та уӕлдай ӕхсызгон уыд уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты чингуытӕ лӕварӕн райсын. Ахӕм хуызы фӕсивӕд се ппӕты разӕнгард кӕнынц литературӕ кӕсынмӕ. Мадзал аразджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, акци арӕхдӕр арӕзт кӕй цӕудзӕн, ууыл. Ахӕм хуызы бӕрӕг кӕндзысты курдиатджын фӕсивӕды ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзысты. Ӕгас Уӕрӕсей конд ӕрцудӕй, уой туххӕй цӕмӕй фӕсевӕд ка нцӕ, етӕ ӕвдесонцӕ сӕ бон ке, ке бон кафунӕй, ке бон зарунӕй. Ауӕхӕн мадзал конд ӕрцудӕй нур фиццаг хатт. Фал Хуцау куд зӕгъа, мӕн фӕндуй, цӕмӕй ахид архайонцӕ, кӕстӕртӕмӕ чи ес сӕ хурфи, уой цӕмӕй ӕвдесонцӕ, уобӕл куд архайонцӕ. Репетицийы бонтӕ фӕстейы баззадысты, ныр та ӕрхӕццӕ хуыздӕрты схорзӕхджын кӕныны рӕстӕг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон зал цӕхӕр скалдта алыхуызон ахорӕнтӕй, уымӕн ӕмӕ абон студенттӕн ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъд бӕрӕгбон у. Ерысты фесты, ерыстӕ фесты, ныр та фӕсивӕд сӕ размӕ ӕвӕрынц хӕс республикӕйы кад дӕлӕмӕ ма руадзын, уымӕй хуыздӕр та райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахизимӕ ӕрыздӕхын. Ацы чызджытӕ сценӕмӕ кӕй рацӕудзысты, уый сӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта. ЦИПУ-йы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты студенткӕтӕ рахастой уынаффӕ, ерысты кӕй нӕ архайдзысты, уый. Фӕлӕ сӕ хъуыды аивтой ӕмӕ равзӕрстой раст фӕндаг. Чызджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы кафт сӕхи тыххӕй у, царды тыххӕй. Ерыстӕм сӕхи мӕймӕ бацӕттӕ кодтой, сӕ номинацийы бацахстой фыццаг бынат. Мы держались вот так. Нӕ къухтыл афтӕ хӕцыдыстӕм. Нӕ нӕ уырныдта, ацы къӕпхӕнмӕ кӕй рахиздзыстӕм, уый. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтам, сценӕйыл кӕй лӕудзыстӕм, уый. Зындзинӕдтӕ дӕр нӕм куыннӕ уыди, фӕлӕ бафӕрӕзтам. Мӕйы бӕрц иу мин студенттӕй фылдӕр сӕ курдиат ӕвдыстой алы номинацитӕм, къӕпхӕнӕй къӕпхӕнмӕ, хуыздӕрӕй хуыздӕртӕм. Раздӕр сӕхи факультеты, стӕй ахуырдоны иннӕ факультетты хсӕн, стӕй та республикӕйы. Студвеснамӕ рахастам мах дыууӕ кафт. Иу дзы у дагестайнаг кафт, иннӕ у ирон вальс. Дыууӕ дӕр райстам бынӕттӕ, фыццаг ӕмӕ дыккаг. Авд уӕлдӕр ахуырдоны, 13 училище ӕмӕ техникумы сӕ курдиӕттӕ ӕвдыстой дыууын иу номинацимӕ гӕсгӕ. Хифыст зарӕг, инструменталон ӕмӕ вокалон зард, классикон зарджытӕ, адӕмон ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ. Кастысты адӕмӕн уарзон Владимир Высоцкий ӕмӕ Расул Гамзатовы ӕмдзӕвгӕтӕ. Было это, братцы, давным-давно, Черные силы пошли войной, А мы не знали, не ожидали, Жили, любили, детей рожали. Алчи йӕ зӕрдӕ тынгдӕр бадары уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кӕныны рӕстӕг. Абон ӕппӕты хуыздӕртӕн сӕ нӕмттӕ айхъуыстысты. Фыццаг къорды раззаг бынат райста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Фестивалы гран-при та саккаг кодтой Хӕххон металлургон институтӕн. Мах рӕстӕджы, хъыгагӕн, фестиваль «Студенческая весна» нӕ уыд. Гыццылыл фӕсмон дӕр кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы ерыстӕ фӕсивӕдӕн пайда сты. Фестивалы ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕн фынддӕсӕм дыууынӕм маймӕ уыдзӕн Стъараполы. Студенттӕ архайдзысты хуыздӕры ном райсыныл ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны кады ном дарддӕр бӕрзонддӕр сисыныл. Пелиты Сабинӕ, Виктория Базгадзе, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм та.